Eski la, mo ti a kontan deplor sa bases dan ki Bérenger pe tonbe dan so diskour a Plaine Verte. Li pe koz kominal. Kone, of all people, mo pa ti atann ki Bérenger koumans koz kominal. Dan enn lodians, kot li vinn dir ki swadizan le MSM pa ti dakor, Remake ti fini kase. Zanvie, Remake ti fini kase. Zanvie 2014. Me si zanvie 2014 Remake ti kase, mo poz lakestion a Paul Bérenger, kifer le 15 mars 2014, li fer so komite santral vot e konfirm le Remake de 2000. Dayer, rezilta, 34 pou, 5 kont, 1 abstansion. Mo poz lakestion a Paul Bérenger, kifer samdi le 22 mars 2014, li fer so Lasanble Delege vot kazi inanimite, silvouple, a min leve, pou konfirmasion Remake. E li deklare dan so Lasanble Delege, pa selman ki li pe rekomann Remake, les discussions avec le MSM se sont conclues avec succès. Remake inn kase, selon Bérenger, depi zanvie. Selman avek sikse, inn konklir bann diskision. E li dir, pourquoi le remake? Li explike, se parski Ramgoolam pe fini sa pei la. E a enn konferans de pres le 5 avril 2014, li dir le remake est on pour de bon. Remake kase lakoz Reza Uteem an zanvie. Selman Remake, le 5 avril, li on pour de bon. We go for the kill. Tout est une question de sauver et redresser le pays. Mo les sa a zot lapresiasion. Mintnan, enn lot, kone, malonetete intelektiel, mo sipoze ti bizin enn limit. Kan Paul Bérenger vinn dir, e dayer mo trouve aster, so kiltir pe sanze aster, pe fer briani party. Hein? Mwa, mo ti konn MMM toultan kondann, dir pa kapav atir dimoun par briani, manze, bwar. Aster li pe fer briani party. Me pason. Li dir ki Pravind Jugnauth, e mo site, hein, Pravind Jugnauth ti pe dir Navin Ramgoolam pe blefe, pa pou ena komision danket lor lekours ipik. Me se malonetete sa. Zot bann kamarad zournalis, mo fer konferans de pres, ki mo ti dir? Le 26 zilye, mo dir, sa komision danket ki pe mete la, li pou enn eyewash. Parey kouma inn fer bann fact-finding committee, bann rapor pa'nn pibliye. Li pou enn eyewash kifer? Parski lamafia travayis inplike dan lekours. E kan nou get, mo pa pou al dan bann detay, depi kan ti anons pou fer komision danket? Kan, ziska ler pa ankor met komision danket la dibout. Li pa ankor fer so travay. Eski pe dir ou dan enn mwa ki pou al fer? Me an atandan, ki pe arive? Mafia travayis pe kontigne fer bann kou. Pe plis bann ti epargnan, bann ti paryer. Bann ti epargnan osi. Me Bérenger ena toupe, ena kilot, e zordi pe dir ou netwayaz inn koumanse. An tou ka, lepep kone nou langazman, se nou ki pou fer vre netwayaz. Mo ti a kontan enn de klarifikasion lor sertin langazman ki nou pran. Permi a pwin. Nou'nn dir nou pou prevwar de fon an konb, nou'nn dir ki ena bann kiksoz ki nou konsidere inakseptab. Par exanp, infrastriktir routier dan sertin parti de Lil Moris, li pa korek. E li defavoriz bann otomobilis. Nou'nn dir ki pa finn fer letid kouma bizin lor bann limit de vites. Ofet, ena bann kamera inn mete zis pou bann piez, li koumadir bann piez pou bann otomobilis. E nou'nn koze, Xavier, Ivan, nou'nn diskite avek bann lezot kamarad. Se inimin lafason ki pe prosede Kan, par exanp, enn dimoun, ou met limit de vites 60, li pe bizin get sa kou, li pe bizin get so kadran, li fer 61 kilomet, e li gagn enn kontravansion. Nou, sa, nou konsidere li pa korek. E apre, nou dir, ou pa kapav ena, ou pe penaliz enn dimoun de fwa, ou donn li enn kontravansion, anmemtan ou fer li pey lamann, anmemtan ou pe donn li pwin. Donk, lakoz sa, mo le li kler, e zot konn nou langazman kan nou dir, nou pe revwar, nou pe revwar li de fon an konb. Deziem kiksoz, mo trouve ena, koumsi dire, petet sertenn konfizion. Me ki mo le li kler, lor problem ladrog. Me sa, demin, nou pe form gouvernman, nou pe met enn komision danket lor ladrog. Me selman, fode pa nou adverser fer demagozi. Nou pa pou atann nou ki, koumadir, komision danket pou fer so travay. Li pou enn outi ki pou ed nou a konbat ladrog. Me ou konn sirtou Sir Anerood Jugnauth, so konba ki li'nn amene, konn nou volonte, nou pou pran bann aksion toutswit, nou pou pran bann mezir toutswit. Par exanp, o nivo lapolis, o nivo ADSU. Ena pa mal de soz avek lexperyans ki nou ena, ki nou pou revwar toutswit. Donk, fode li kler dan lespri dimoun, komision danket lor ladrog, wi, kan li fer so travay, apre nou pou gagn enn rapor, e nou pou azir lor baz sa rapor la, me ena bann mezir ki nou pou pran toutswit pou al konbat ladrog. Trwaziem, lor ki fode pa ena okenn kafouyaz, lor kart didantite. Mo le fer li kler ki nou pa kont ki ena enn nouvo kart didantite. Me seki nou pa dakor, seki napa kapav pran nou lanprint e nou foto biometrik pou al met sa dan enn labank kot ena bann tiers personn pou al gagn akse. E kot kapav fer, sirtou avek Navin Ramgoolam, pou kapav fer bann persekision, pou kapav al viktimiz dimoun. Donk, fode li kler, lor kart la, par kont, pena problem, ki ena nou bann prop done, parski li pou res an nou posesion, li pou sou nou kontrol. Li parey koumadir nou lame ki res ek nou. Donk, ke se swa kler. Mo ti a kontan termine par Lasanble Nasional. Order paper inn sorti, mo bien kontan. Mo, gramatin, kan mo pe get order paper, dayer mo pe get bann kestion ki bann kamarad PMSD e MSM finn avoye, 35 kestion o total, e zot pou get tou sa bann size ki vreman daktialite, ki konsern direkteman lepep. Be, sel kiksoz ki mo swete, mo kapav dir zot, mo PNQ inn fini pare. E mo dir si, e Ramgoolam initil, mo koz plis Bérenger, si Bérenger deklar li enn vre demokrat, li ve dir li pou al elarzi lespas demokratik, me li pa kout nanye ki mardi, ant zordi ek mardi, les mardi, les nou sieze. Les omwin enn sesion. Apre lerla, zot fer seki zot le fer. Alor sa, li deza pou mwa, li pou enn tes, si pa vremem zot mean business kan zot pe dir an vre demokrat. Nou pare, kouma mo dir, nou lavwa lepep, e sertennman nou pou fer nou antann o nivo di parlman. Mersi.